Jerry yang sedang merencanakan liburan bersama temannya tiba-tiba mendengar suara aneh dari luar. Lalu ia mengeceknya dan ternyata itu Tom yang sedang terbang dengan sayap buatannya. Jerry pun cerita ke temannya tapi malah diketawain dan nggak dipercaya. Karena penasaran, temannya ikut ngecek, tiba-tiba malah dikejar sama Tom. Burung piit pun berusaha menghindar, dan dengan cerdiknya ia membalikan atap rumahnya sehingga Tom menabrak atap tersebut yang membuat pantatnya menjadi bocor. Jerry yang merasa sudah aman pun pulang untuk bersiap liburan, tapi di tengah jalan ia malah ditangkap oleh Tom. Burung piit pun segera bergegas menyelamatkan Jerry dengan membuka tali sayap Tom, lalu dengan cepat memegang Jerry agar tidak terjatuh. Tom yang tali sayapnya dibuka jadi nggak bisa terbang dan akhirnya terjatuh, menyebabkan sayapnya rusak. Jerry dan burung piit pun berangkat liburan bersama.